Punya bodi motor yang kusut atau pudar? Nggak usah ke bengkel dulu, ini cara gampang buat perbaiki sendiri di rumah. Cukup pakai heat gun atau hair dryer yang panas. Arahkan ke bagian yang kusut, panaskan pelan-pelan sambil digerakkan. Lihat, permukaannya mulai rata lagi, dan warnanya juga balik kinclong. Ini karena plastiknya jadi lentur lagi pas kena panas. Ingat, jangan terlalu deket ya, biar nggak meleleh. Kalau kamu suka trik simple kayak gini, follow aku buat tips lainnya.